שלום עליכם! מיר גייען ווייטער אן מיט אונזער אידיש קאלענדאר טאג ביי טאג. היינט וועלן מיר רעדן וועגן לעבן און שאפן פונעם גרויסן אידישן אקטיאר מאריס שווארץ, אבער פריער וויל איך דערמאנען די נעמען פון עטליכע וויכטיגע פערזענליכקייטן וואס זייערע געבוירן דאטעס האבן מיר דורכגעלאזט און ס'איז כדאי זיי צו דערמאנען. דעם ערשטן יוני 1879 איז געבוירן געווארן משה ליטוואקאוו, פאליטישער טוער, סאוועטישער זשורנאליסט און ליטעראטור קריטיקער. רעפרעסירט און דערשאסן געווארן אין תפיסה אין 1939. וועלוול זבארזשער, פון דר'היים בנימין וואלף עהרנקראנץ, פאפולערער פאלקס-זינגער איז געבוירן געווארן דעם צווייטן יוני 1826 אין זבאראזש, גאליציע, און געשטארבן אין קאנסטאנטינאפאל, טערקיי, אין 1883. אויפן דריטן יוני פאלט אויס דער געבוירן-טאג פונעם דיכטער, דראמאטורג און דערציילער אהרן צייטלין. צייטלין איז געשטארבן אין ניו יארק אין 1973. צוויי גרויסע אידישע מאלער זענען געבוירן געווארן אין די טעג, ארטור שיק, דעם דריטן יוני 1895 אין לאדזש, און אידל פען, דעם פיפטן יוני 1854, מער באקאנט ווי דער לערער פון אזעלכע מאלער ווי שאגאל, יודאווין, לייטמאן, ליסיצקי און אנדערע. טראגיש אומגעקומען אין וויטעבסק אין 1937. ארטור שיק איז געשטארבן אין ניו יארק אין 1951. און נאך איין וויכטיגע אידישע פערזענליכקייט איז געבוירן געווארן דעם זיבעטן יוני 1893 אינעם פוילישן שטעטל בראק. לויט דער פאך אן אקטיאר, ווייסט זיין נאמען יעדער ליבהאבער פון אידיש, נחום סטוטשקאוו פון דר'היים סטוטשקא. זיין לעבנס אויפטו איז דער אוצר פון דער אידישער שפראך. געשטארבן איז נחום סטוטשקאוו אין ניו יארק אין 1965. און איצט לאמיר זיך אפשטעלן אויף די ביאגראפישע און שאפערישע פרטים פונעם אידישן אקטיאר מאריס שווארץ. פון דר'היים אברהם משה איז שווארץ געבוירן געווארן אין יאר 1888 אינעם אוקראינישן שטעטל סידילקאוו. ביי 11 יאר האט ער זיך געלאזט אין וועג אריין קיין אמעריקע, וואוהין ס'האט שוין ארויסגעוואנדערט זיין טאטע, אבער געבליבן שטעקן אין לאנדאן. ביים אנהייב געארבעט אין א פאבריק, דערנאך געזונגען ביי א חזן. נאך צוויי יאר איז דער יונגער שווארץ אנגעקומען קיין ניו יארק. פארענדיגט די פאלקס-שול, איז ער געבליבן ארבעטן אינעם טאטנ'ס שמאטע שאפ. זיין טעאטער קאריערע האט זיך אנגעהויבן פרי, ביי 15 יאר אין פארשידענע טרופעס, אפטמאל געשפילט מיט באקאנטע אדער מיט די בעסטע אידישע אקטיארן, ביז ער ווערט אליין א רעזשיסאר און א גרינדער פונעם אידישן קונסט טעאטער אין ניו יארק. דארט פירט ער אויף די בעסטע פיעסעס פון אידישן און וועלט רעפערטואר. פון די חברה אקטיארן טיילט ער זיך אויס קודם כל מיט זיין וויסן ליטעראטור. ער הערט אסאך לעקציעס וועגן טעאטער, און ווי ס'האט וועגן אים געשריבן דער קריטיקער פערלמוטער, האט שווארץ געהאט אמביציעס פאר א בעסערן אידישן טעאטער, נישט בלויז צו שפילן טעאטער, נאר אויך צו שרייבן פארן טעאטער. צווישן די 150 פּיעסעס, וואָס שוואַרץ האָט אַליין אויפֿגעפֿירט, זענען געווען נישט ווייניק זײַנע אייגענע אָריגינעלע פּיעסעס, ווי אויך באַאַרבעטונגען פֿון באַקאַנטע ליטעראַרישע ווערק פֿאַרן טעאַטער. מיט זײַן רײַכן רעפּערטואַר איז שוואַרץ אַרומגעפֿאָרן די גאַנצע ייִדישע וועלט. ער פֿלעגט שפּילן אויך אין ענגליש און אין שפּאַניש און אין ישׂראל אויף עבֿריתּ. פֿון אַלע ייִדישע שוישפּילער, האָט געשריבן בוכענוואַלד, איז מאָריס שוואַרץ דער איינציקער, וואָס זײַן נאָמען האָט אַ סימבאָלישע און העראָיִשע באַדײַטונג. שוואַרץ ווערט באַטראַכט פֿאַרן בויער און שאַפֿער פֿון דעם בעסערן ייִדישן טעאַטער אינעם קאַמף קעגן דעם שונד-טעאַטער. ער האָט געשאַפֿן אויף דער בינע אַ סך אומפֿאַרגעסלעכע געשטאַלטן, געשפּילט אין קינאָ, אַרויסגעגעבן פּלאַטן. ער האָט געטרוימט צו גרינדן אַן אַלוועלטלעכן ייִדישן קונסט-טעאַטער. ער האָט אַ סך געשריבן וועגן טעאַטער, אַקטיאָרן און שרײַבערס, טעאָרעטישע אַרטיקלען וועגן טעאַטער-קונסט, אָבער גאָר אומדערוואַרט בעת זײַנע אויפֿטריטן אין תּל-אָבֿיבֿ אין 1960 איז מאָריס שוואַרץ געשטאָרבן. ער איז געבראַכט געוואָרן צו קבֿורה אין ניו-יאָרק. א גוטע וואך. א גוטע וואך. א גוטע וואך. נו? האבן מיר זיך שוין מיטן רבונו של עולם הייסט עס צערעכנט. ער מיר מיינס און איך אים זיינס. קוויט. אצינדערט קענען מיר זיך נעמען צו אונזערע אייגענע געשעפטן. אזוי ווי אין פסוק שטייט איש לפעלו. נישטא מער חוה. געשטארבן חוה. עד השם נתן עד השם לקח. אזוי מוזן מיר זאגן ברוך דיין האמת. איצט קענט איר וויינען. אבער נישט טביה. בלאטע. טביה וויינט נישט. טביה איז נישט קיין אידענע. על פי דין דארף מען זיך זעצן שבעה. אבער נישט מער ווי אויף איין שעה. נישט מער ווי אויף איין שעה. אפגעזעסן, אויסגעוויינט זיך, און גענוג, און פארגעסן. אזוי ווי אין פסוק שטייט וישכחה, אזוי מען פארגעסט א טויטן. וואס רעד איך א טויטן? נאך א טויטן זאגט מען דאך קדיש. נאך א טויטן האט מען דאך יארצייט. דא איז דאך נישט שייך קיין קדיש און דא איז דאך נישט שייך קיין יארצייט. דא איז דאך נאר חוה לא יזכר ולא יפקד. אזעלכע קינדער טאר מען נישט דערמאנען, נישט צום גוטן און נישט צום בייזן. לא יזכר ולא יפקד. איר הערט וואס מען זאגט אייך? דער נאמען חוה זאל מיר נישט דערמאנט ווערן. איר הערט? געשטארבן. נאך קיינמאל אויף דער וועלט נישט געווען. גאָט! גאָט, וואו ביסטו, גאָט? וואו ביסטו?